Jaapanist pärit metsaistutuskomme andis Marit Finnile idee kasutada midagi taolist ka Tallinnas. Ma väga hindan linnakeskkonnas puid ja loodust ja siis leidsin internetist sellise nagu idee, mis on see nii-öelda minimetsa idee, mis on saanud alguse Jaapanist, kus kohaliku puid-põõsaid istutakse hästi tihedalt suhteliselt väiksele alale, et tuua siis liigirikkust ja selline mets toodab oluliselt rohkem nagu värsket õhku ja puhastab õhku. Üllatuseks tuli vajalik häälte arv ja nii saigi idee teoks. Tänavu tuli ettepanekuid vähem kui mullu, aga eelmine aasta oli ka asi uudne. Istutustalgud oli minimetsale vaid alguseks. Siia tuleb kokku ligi 500 põõsast ja 70 puud. Parki läbivad looklevad teed, mille vahel on mitmerindelised taimestikuga alad. Miniatuursed metsad on kiirekasvulised, tihedad ja bioloogiliselt mitmekesised. Reaalne tulemus ja reaalne mets ju kujuneb siin aastate jooksul, nii et täna võib öelda on sümboolne algus. Ja sümboolne päev on ka sellepärast, et täna 1. oktoobril lõpeb uue Tallinna kaasava eelarve ideede esitamise aeg. Ka tänavuses kaasavas eelarves on rohelusel oma koht. Mõned on uued, aga mõned on ka korduvad sellepärast, et need eelmise korra väga head ideed, no näiteks koerte jooksuväljakut või siis näiteks tualettide küsimus, puudele võiks panna infosildid juurde aedades, oleks nagu väljasõppeklass meil igal pool. Ettepanekud on täitsa erinevad, sõltub piirkonnast, näiteks Kakumäelased tahavad, et oleks suur ja uhke mänguväljak, teised Kakumäelased tahavad, et oleks näiteks pumptrack. Kaasava eelarve sõelumise järel lähevad ettepanekud hääletamisele, mis kestab 29. novembrist 12. detsembrini.